салам-маршалла ду вай махкахошка. Вай йисина лаьттачу махкахь цӀахь бевлла, цӀахь Ӏаш болчу вай махкахошка шайн доьзал, синош, паргӀато а ларъеш, арабевлла, дуьне ма-дду баьржина лелаш болчу вай махкахошка. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къоман вай дуьхьа дойла. ЦӀахь болчарна Дала иман, собар лойла, оцу Ӏазапах чекхбовла и Ӏазап ла. Арабевллачеран рицкъаш Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай ДегӀастан чу а, вай махка а юхадерзадойла вай. ТӀаккха тахана вай деш дерг, лелош дерг, дерриге а вешан мохк безарна, вешан къам дезарна, вешан дин дезарна, вешан Ӏадаташ дезарна, Делан дуьхьа иштта оцу тӀехь къахьоьгуш хьадогӀуш ду вай, тахана а дац, хӀара тӀаьххьара 35 шарахь ду. Кхин а шуьйра лаьтташ, масийтта 400 шо, масийтта 100 шо ду хӀара вай болх хьабахьаш бу. ТӀаккха тахана вай кху Польшехь вовшахкхетар, Варшавехь вовшахкхетар, иза Жовхар, вай къоман турпалхо, вай мехкан да, мехкан мах болуш къонах вара Жовхар. Вай мехкан мах болуш. Оцу вай махкахь цуьнан дӀакхалхар а хилар, и вай мохк безарна, вай къам дезарна, ша дина долу нийят тӀера ца вухуш, и дуьхьал ваьлча, мостагӀаша тешнабехкаца а, ямартлонца а тохар а дина, иза дӀакхелхар. Цуьнан гӀазот Дала къобалдойла. Амма тахана вай лаьтташ долчу хьолехь, махкахь лаьтташ долчу хьолехь, Жовхар цӀе яьккхича, Жовхар хьахийча, и ца магош, дихкина делахь, амма вайна дуьненан масало гойтуш дерг хӀун ду? Жовхар цӀе хӀара дуьне ма-дду екаш ю тахана. Европехь. Хьо дуьнен тӀехь тахана 20 сов, 30 сов пачхьалкх ю Жовхар цӀарах я урамаш, я майданаш, я кхийолу бешмаш цӀераш тоьхна. Хьо дуьнен тӀехь тахана ша ву бохуш волу политик, шен политикехь кхетам бу бохуш волу стаг, истори, тӀаккха хиндолчунна истори йовзуш, хиндолчунна ойла еш волу политик, и муьлхха къомах велахь а, тахана Жохара беза мах хадош, цуьнан дахарехь цо тӀаьхьахӀиттина лар тӀе а тевжаш, хьадогӀуш ду дуьненан юкъара хьал таханлерчу дийнахь. Хьо дуьненан юкъахь тахана Жовхар цӀе яьккхича, Жовхар вовза а вевза. ТӀаккха иза хӀунда ду? Иза цхьа Делан лаамций бен хила йиш йолуш хӀума дацара иза. Тахана вай махкахь, оцу махкахь, оцу оьрсашна бохкабеллачу наха цхьа сийсаздан гӀерташ, хӀара вай арабаьккхина некъ, вай дӀакхелхина вай къоман турпалхой, уьш сийсазбан гӀерташ къахьегахь а, амма Дала кхечу агӀорхьа сий а деш, сий а айдеш, дерриге а дуьненна масалла а хӀиттош лаьтташ бу и къонахий. Оцу къонахийн могӀарехь хьалхара лаьтташ верг Жохар ву. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, тӀегӀон долчу вайх. Дина тӀаккха тахана вай кховшахкхетар, ахь дина долчу хаттар тӀехь жоп делча, ара вай 30 шо кхачарна леррина вовшахтоьхна оргкомитет яра. Тахана вай хӀокху дуьнен тӀехь массех пачхьалкхехь кхин а балеран белхаш бу, оцу хӀуманна тӀе тидам бохуьйтуш, Жовхар сий деш, Жовхара цӀе хӀокху дуьненан къаьмнашна юкъахь яржош, чӀагӀъеш балеран бу. ТӀаккха хӀинца цхьа ши де хьалха Львовехь цхьаьнакхетар хилар, цигарчу Ӏедало, Украина ю иза, цигахь вай экъа хьайиллар, дашо экъа Жовхар цӀарах цуьнан урамехь. ТӀаккха кхузахь тахана польский парламентехь, Сеймехь вай Жовхар цӀарах конференци дӀаяьхьира. ТӀаккха меттехь «Свобода слова», «Дешан маршо» аьлла, хӀара офис ю, хӀара хӀун ю, хӀара польский Ӏедал, польский къам, СССР йолчу хенахь дуьйна дӀа царна дуьхьало а еш, шайн маршонна тӀехь къахьега йолу «Солидарность», партия «Солидарность», и цара тоьхна туш ду хӀара шайн цӀарах а, тӀаккха кхузахь а тахана вай кхечу къаьмнийн векалш а болуш, кхузахь вай гулам хилар, кхузахь вай цхьаьнакхетар дӀадаьхьара. ТӀаккха хӀинца Жовхарах лаьцна дийца вай дукха ду, тӀаккха вай вешан жайнаш тӀехь, вай вешан яздинчу жайнаш тӀехь а билгалдаьккхина иза, тӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь а историкаш, политикаш а цо бина болчу балха тӀехь. ТӀаккха вай тахана парламентехь динчу къамелехь вай юкъадалийнарг хӀун дара, Жовхаре тӀаьхьех лаьцна долу хӀума, и вай цхьана зорбане а доккхуш, тептарш тӀехь, жайнаш тӀехь, тӀехь тӀедогӀуш тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна диц ца далийта, цунах масал а хилла, цунах, оцу Ӏилманах, цо вайна дитина долчу шен дахарца, шен са дӀа а луш, цо вайна тӀаьхьа дитина долу Ӏилмах пайда эца кхечу къаьмнийн, кхечу нехан аьтту хилийта, и институт елахь, стратегических исследований, я вай цо бина болчу балха тӀехь тахана билгалдаккха а дезаш долу хӀуманаш, уьш вай оцу тӀехь къахьоьгур ду аьлла, иза а дӀакхайкхар ду вай. Дала мукъалахь вай и дийр а ду. Жовхар цӀе йовр яц, Жовхар санна дӀакхелхинчу вай къонахий цӀе йовр яц. И ца яйта гӀерташ тахана арабевлла, оцу тӀамах, цӀергах чекхбевлла, лелаш цхьа къонахий бу тахана, къарбалаза, къурд алаза, кӀад ца луш, шайн мел хала делахь а, Дала шаьш цхьана бахьанена Ӏожалла ца кхачарна, цхьана хӀуманна шаьш тӀаьхьа дитинийла а хууш, тӀаккха шаьш тӀаьхьа дисар кхузахь цхьа эрна гарзанаш а юуш, хӀокхунах там бина Ӏе а ца Ӏаш, юккъехкан буьйсанна шиъ даьлча а, кхоъ даьлча а, муьлхха а хӀуманна орцах а болуш, оцу вай махкахь долу хьал, цунна са а гатдеш лелаш вай къонахий а бу, йижарий а бу. АллахӀ Дала шу сий дойла, везан Дела. ХӀара диц ца дарна, хӀара кӀорд ца дарна, кӀад ца даларна, сайга догӀучу декъехь шу массарна а лаккхара аша беш болчу белхан лаккхара мах хадабо ас, хама а, пусар а доккху ас шу. АллахӀ Дала шу аьтту бойла, Дала дукха даха дойла, везан. Ахьмад, хӀинца тахана вай хӀокху пана махкахь даьржина ду вай, тӀаккха тахана и нийсса 30 шо хьалха боккха латкъам бара хӀара вай махкана Жохар дӀаваьлла. ТӀаккха тахана хӀокху новкъа, хӀокху 30 шарахь хӀара къахьоьгуш хьадогӀуш ду, хӀокху пана махкахь тахана хьалхаваьлла, оцу Жохарна некъ хьаллаьцна хьавогӀуш ву хьо, Дела реза а хуьлда хьуна, везан Дела. Тахана Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и Жохар велахьара, хӀун хийцам хир бара аьлла хета хьуна, Ахьмад, хӀокху таханлерчу хьолан? Жохар велахьара, Жохар дӀа ца кхелхинехьара, Жохаре ладоьгӀнехьара, тахана хӀара дуьне хӀокху декъазчу хьолехь хир дацара аьлла хета суна. Ас цхьа Нохчийчоь йийцина ца Ӏа хьуна, цхьа Россия йийцина ца Ӏа хьуна. ХӀокху декъа дуьнен тӀехь тахана кегабевлла болу кегарий, тахана вай цхьана Ӏин йистехь лаьтташ ду, къам цхьа къам дац, халкъ, мехкаш, хӀара дуьне цхьана Ӏин йисте дӀа а дахана лаьтташ ду, цхьа гӀулч яккхахь, хӀара дерриге къемат де а хӀуттур долуш. ТӀаккха хӀокху тӀе дара бахьана, тахана вай хӀокху хьолехь хилар бахьана, вай шен хенахь Жовхаре ла ца догӀар, Жовхар бохург хӀокху дуьненна ца хазар и ду. А Жовхар дийна а волуш хиллехьара, хӀокху тӀе даьлла хир дацара аьлла, и ду-кх суна цунах хеташ дерг. Кхин цхьа хаттар дара сан, Ахьмад, дукха хан йоцуш, оцу Нохчийчохь шайх Мансур цӀарах йолчу кхело иштта кхел хадийна дӀакхайкхийна ю. ХӀокху Ичкерин цӀарах мел верг тӀетевжинарг вай террористаш ду аьлла. Цунах лаьцна алахь. Цунах лаьцна ас дийца а дийцина, хӀинца кхин цкъа а эр ду-кх ас иза. И хӀун ду шуна аьлча, тахана 1991-чу шарахь вай пачхьалкх денйира вай. Кхаа шарахь лаьттара и хьалхара тӀом хилли. Йо, хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа йо шайна кечам бан, кхин цхьа кхо шо а делира цара. 1996-чу шарахь дуьйна дӀа и вай мохк а цара йийсаре лаца болийна бу. ТӀаккха эзарнашкахь вай турпалхой, къонахий дӀа а кхелхина. Эзарнашкахь оьрсий хӀаллакьхилла. ТӀаккха эзарнашкахь дараш хилла вай. ТӀаккха цара рицкъан тӀехь цара хир долу зе, хӀокху Лондонехь экономический форум яра, цига веана, Рыбкин вара церан бывший спикер Думы. ТӀаккха церан политикаш бара баьхкина. Цара хӀетахь, 2002-чу шарахь ду иза, 2002-чу шарахь, 2004-чу шарахь, цхьана дийнахь 100 миллиард сом духку бахара цара вай чохь дӀабоьдуш болчу тӀаман. Цхьана дийнахь 100 миллиард сом. ТӀаккха иза, хӀинца вай лерча, вай цӀам, вай тӀом тӀаьххьарлера, вай къонахий, вай цӀахь, оцу тӀаман дуьхьал лаьтташ болу къонахий 2021-чу шарахь дӀакхелхара. ТӀаккха хӀинца оцу 22 шарахь цара хилла долу, цара шайна дина долу зе, шайн къоман диниг, шайн махкан диниг, вайн диниг ца Ӏаш, и ду цигахь долу терахьаш. Амма тахана оццул шаьш рицкъа а дайина цара, дуьненахь цхьа дакъаза болчу новкъа а бевлла уьш, амма царна хууш дерг хӀун ду? И Ичкери, иза кхаба а яц, Иза даьккхина сурт дац. Иза халкъан, адаман синкхетамехь чӀагӀъелла, маршоне йолу ойла ю иза. И цаьрга эша ца ло, мохк йийсаре а лаьцна цара. Къонахий байа а байина цара. Вай мохк бохийна цара. Тахана и вай къам йийсаре а лаьцна Ӏаш бу уьш, амма нохчийн кхетам чохь хӀоьттина долу маршоне болу сатийсам а, иза цаьрга и эша ца ло. Ткъа тӀаьххьара шаьш къора хилар, шаьш къера хилар, шаьш хьабеана некъ къера хилар тӀечӀагӀдеш бу-кх тахана и суд ала мегар дац цунах, гӀазкхаша оцу вай Нохчийчохь бина аса дӀакхайкхина болу сацам. ТӀаккха и дӀакхайкхабар совнах цара юха оцу шайн хаамийн гӀирсашкахь и мел чӀогӀа дийцаре даьккхира, мел чӀогӀа. И хӀун ду? Нехан ойла хӀокху новкъахь юйла хаьа царна. Адамийн ойла вай беш болчу балхах йоьзна юйла хаьа царна. ХӀинца тӀаьххьара кхин оцу халкъана хӀокху ткъе масийтта шарахь шайн кхин дан хӀума а ца хилла. ХӀинца и байракх айахь, вай агӀор хьахьажахь, велла дӀаваллалц набахтехь чохь яккха хан тухур ю шаьш аьлла, оцу хьоле даьккхина цара. И хӀун ду? Уьш гӀорасиза хилар ду-кх и. Уьш шаьш бина болчу тӀамана, шаьш лелийна долчу хӀумана, шаьш эшна хилар къера бу-кх уьш таханлерчу дийнахь. Иза-м цхьа аморфный хӀума ма дуй цара дӀакхайкхийнехь, схьакхайкхийнехь. Вайнах Дала мукъалахь, бала а леш, шайн синош дӀа а луш, цаьргара болчу кхераман кӀела а ца совцуш, таханлерчу дийнахь хьадаьхкина вай, вай вешан мохк паргӀат боккхур бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай къам паргӀат дер ду, вай мохк паргӀат бер бу. ХӀокху дуьнен тӀехь долчу низамашца вешан пачхьалкхехь, вай Ӏадатехь, вай динца догӀуш долу низамаш тӀе а лоцуш, вай вешан бусалба нохчийн пачхьалкх дӀахӀоттор ю-кх, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Хьан и пачхьалкх бусалба ю, хӀунда аьлча вай махкахь бехаш болу нах берриш уьш бусалба нах бу. ТӀаккха оцу кепа, цуьнан кеп, оцу пачхьалкхан кеп, иза а ма дуй массара а дуьйцуш хатта, вай пачхьалкх кхуллур ю-кх цкъа, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Ахьмад, хьо цхьана метта Ӏен йиш йолуш а вац, тахана оккху, кхана эцна ву, ткъа хӀинца дукха хан йоцуш, хьуна оцу копара керстанал, оцу вай мостагӀаша хьуна юха а бина тешнабехк а, бина кечам хилла, цара уьш АллахӀо хьан гучубайха. ТӀаккха и гӀардаьллачул тӀаьхьа хьуна и кӀело ян гӀоьртина хьуна, и тешнабехк бан гӀоьртина гӀардаьллачул тӀаьхьа хьан вахарца а, варца а цхьа а хийцам хиллий хьуна? Сан хийцам хилий ша эцна, вай лелош долу хӀума, вай беш болу болх а вай ца бича дойр дац, хӀукхул хилла лаьтташ делахь. Церан коьртачу декъехь цара туьйсуш болу кхерамаш, цара вайца беш болу тӀом, къийсам, вайца массара а соьца цхьаьнций бина Ӏаш бу вайца уьш. Цхьана стаге цхьа а хӀума ца дало. Шу дацахьара, гонахь го бацахьара, вай тахана гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, гӀуллакхана тӀехь Делаца вешан нийят цӀандина, къахьоьгуш вай дацахьара, цхьанне а кхерам хир бацара. Цундела вай къахьоьгуш ду, вай къахьоьгуш мел ду, вай цхьа кханениг маршоне кхочу некъ бу иза. А вай соьцуш кхераделла, къарделла, вай соьцуш, тӀаккха царна тӀедогӀу. Цундела вай чохь са мел ду, Дала мукъалахь, вай новкъахь дӀагӀертар ду, вай новкъахь къа а хьоьгур ду. Дала цхьана бахьанина вай дала, ас хьалха ма-аллара, вай Ӏожалла хиллехь, дала бахьанаш доцуш дийна дисина ма дац и вай. Ахьмад, тӀаьхьара цхьа хаттар ду сан, тахана вайна массарна а хууш ду, харцо хьекъана вайна чӀогӀа, яьржана вайна харцо, бакъо чӀогӀа гӀелъелла вайна, и вайна массарна а хууш ду. ТӀаккха тахана оцу Нохчийчохь вайна хууш ду, дог-ойла вайца йолуш дуккха а воӀ вийна нана ю, хӀусамда вийна е, хӀусам тӀехь къур стигала бахийта стаг воцуш, еса йисина хӀусамаш ю тахана, шайн и дуккха а дӀакхелхина ваша велахь, хӀусамда велахь, шайн дукха зуламаш гина, къахьо гина, къаьхьа къурд аьлла нано, йижи бу-кх цу цӀахь биссина. ТӀаккха уьш а цхьана дийне сатийсуш, и хьалаала йиш йоцуш, и къурд бина тахана Ӏаш бу уьш, цаьрга хӀун эр дара ахь, Ахьмад? Ахь дӀадолийначу тӀера иштта дуьненна тӀехь тахана йолу харцо тухур. ХӀара Дала кхуллушехь харц дуьне ду аьлла кхоьллина ду хӀара. ХӀокху харц дуьненахь Дала адам зоь-кх. Рицкъанца а зоь, халонца а зоь, дуьненан хьашташца а лоь. ТӀаккха иштта шайн доьзал дӀакхалхар, иза тӀаьхьа дуьсуш долчу денний, нанний, къаьсттина нанна дукха а дукха чӀогӀачарах, иза юьйш цунна тӀехӀоьттина хьал ду-кх и. Тахана суна вай йижаршка, цӀахь болчаьрга, вежаршка, дайшка, наношка, ма новкъахь, цхьана чу пхиъ-ялх доьзалхо дӀакхелхина доьзалш бу вай, тахана суна хаьа иза дац. Тахана уьш оцу харцонна кӀел а бисна, уьш урд а аьлла, Ӏаш а бу уьш. Амма сан дан, сан я чӀагӀо ю шуна, сан дан тоьшалла ду шуна. Шу доьзалехь лаьттина долу хьал, шу дӀакхелхина къонахий, уьш декъал а хилла шуна оцу бакъ дуьненахь, Дала мукъ лахь, декъал хиллачарах бу шуна уьш. ХӀокху харц дуьненахь, тахана и церан хьегна долу къа, цара лелийнарг а цхьа охьатаӀийна, дастам даьккхина лаьтташ делахь а, церан сий, хӀокху дуьнен тӀехь нохчийн мел беха, церан сий а довр дац шуна, нохчийн къоман уьш бицлур бац шуна. Тахана вай цӀахь лаьтташ долу хьал, и хийца а лур ду шуна, и ца хийцадала йиш а яц шуна. ХӀунда аьлча тахана хӀара тӀом дӀаболалушшехь а, хӀара дӀаболийначу коьртачу мостагӀчо, АллахӀца тӀом бан безахь, АллахӀца тӀом бийр бу ша аьлла, дӀаболийна тӀом бу хӀара Нохчийчохь берг. ТӀаккха тахана оцу АллахӀца тӀом бан араваьлла волчу оцу муьжгина, цуьнан лайш а хилла, дӀахӀиттинчарах бу тахана и цуьнан, и саз, и вазвеш, и лакха а воккхуш, цунна муьтӀахь а болуш Ӏаш болу нах. Цара шаьш лахь дина къамел ду иза. Тамашийна къам ду нохчийн къам. Тахана оцу цӀахь волчун дас, вай бусалба динехь хьалхаваьлла лелла волу, хьалха лаьттина волу муфтис, Хамбиев Ӏумарига аьлла ду иза. Тахана оцу цӀахь волчу Хамбиев Мухьаммади ваша ву, важа Ӏумаран дӀакхелхина, цо цуьнга аьлларг, и Ӏуьллу набахти чуьра хьа а ваьккхина, ша хьа а валийна, ша Ӏавечу хенахь, цуьнца ша къамел деш. Тамашийна нах бу нохчий, тамашийна нах бу, Делан ницкъ бу, Делехь ницкъ бу, Делехь ницкъ бу. Иза ала а тахана хала ду иза. ХӀан-хӀа, оьрсашкахь бу ницкъ аьлла цо дац. Оьрсашкахь бу цо ницкъ аьлла. Иза вала, ша Далла дуьхьал вахана, цо соьга хьадина къамел ду иза. Со цо аьлла аьлча, со теша а теша, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа цо оцу цӀахь латтийнарг, вай къоман тӀехь латтийнарг, бусалба нахехь цара латтийнарг, хӀинца цуьнан тӀаьхьено латтош дерг а, иштта церан кхетам ца хилча, кхин агӀо хир яра цуьнан. Оцу кхетамехь чекхболуш бу, амма со тешна ву, Дала хӀокху шен новкъахь къахьегна болчу нехан нах уьш сийсаз бойтур бац, церан тӀаьхьенаш сийсаз йойтур яц, тахана цхьана халчу муьрах чекхдовлуш ду вай, Ӏазапехь а ду вай, харцонна кӀелахь а ду вай, амма хӀара доьрзучу хенахь бусалба нах, хӀокху тӀехь къахьегна болу нах, хӀокху новкъахь дӀакхелхина болу нах, церан сий а долуш, церан хама а болуш, церан пусар а деш, бен дӀадерзийш яц. ХӀара иштта дӀадерззалца тӀаьхьадисинчу вай хӀокху новкъара юхадовла йиш а яц. ХӀокху тӀехь къахьега дезаш ду вай, лахь хӀокху новкъахь веллиг декъал хир ву, чекхваьллиг а иза декъал хир ву хӀокху дуьненахь, тӀедогӀучу эхартахь, Дала мукъ лахь. Цундела вай къахьегар ду-кх вайна тӀехь дерг. Оцу наношка вай мохк паргӀатбер бу шуна, шу доьзале сий хир ду шуна. Делерчу Дала шу сий дина шуна, Дала шу сий динчарах ду шуна шу наной тахана, виъ-пхиъ доьзалхо хӀокху тӀехь дӀа а кхелхина Ӏаш бу. ТӀаккха вай пачхьалкхан цӀарах, къоман цӀарах, тахана вай лелош долчу хӀуманна цӀарах, вай лелош болчу белхан цӀарах, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь, вайн цхьа а доьзал, цхьа а нана, цхьа а ваша, да, хӀокху гӀуллакх тӀехь къахьегна волу стаг цхьаъ вайна вицвелла вац шуна, вай вицвина а вац шуна. Тахана вай ладоьгӀуш Ӏа, хӀунда аьлча шун болчу синтемана, шун йолчу маршонна. Тахана вай и гӀора, Ӏора а доккхуш дийца долийча, шун оцу вай мостагӀаша, оцу мостагӀий хьадалчаша шун тӀехь харцо я сахьт ду, сахьт дац, цундела шу лардеш ду шуна, а вайн цхьа а хӀума дицделла дац шуна, дицдийр дац шуна. И диц ца далийта, и диц, и къайла ца дахьийта, цу тӀехь къахьоьгуш тахана дуккха а къонахий бу шуна, Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала сий дойла шу юха а, веза хинна волчу АллахӀ Дала вешан мохк паргӀат а баьлла, вешан махкахь Ӏер дахар а лойла вайна. Дела реза хуьлда шуна массарна а, тӀехь къахьегначарна а, тахана къахьоьгуш болчарна а. Дела реза хьуна а хуьлда, Ахьмад, оцу веза хилла волчу Дала вай арабаьккхинчу окху новкъахь Дала жоп ца луш ма дуьсийла вай. Дала вайн некаташ кхочуш хуьйла, везан Дела, харцонан эшам, бакъонан толам хуьйла, я АллахӀ, везан Дела. Дала вовшийн дашар, эшар лойла вайна. Баркалла хьуна.